Үтүө күнүнэн, оҕолоор! Сэтинньи ый түөрт күнүгэр Россия Федерациятын үрдүнэн норуоттар сомоҕолоһууларын күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн 1602 сыллаахха Кузьма Минин уонна Дмитрий Пожарскай диэн Россия историятыгар сүдү, сүдү оруоллаах, биллиилээх ыччаттара бэйэлэрин тастарыгар биир дойдулаахтарын түмэн Литва уонна Польша интервеннарын кыйдаан Россия норуотун босхолоон, дойдуларыгар эйэни олохтообуттара. Ол курдук 2005 сыллаахха бу өрөгөйдөөх күнү бэлиэтииргэ Россия президенин уурааҕа тахсыбыта. Дойдубут араас норуоттарын сомоҕолоһууларын бэлиэтиир кэрэхсэбиллээх күн буолар. Саха сиригэр сүүстэн тахса норуот олороро биллэр. Онтон биһиги сахабыт норуота эбээннэр, эбэҥкилэр, юкагирдар уонна чукчалар аҕыйах ахсааннаах норуот аатыгар киирэллэр. Ол иһин норуоттар икки ардыларыгар эйэлээхтик биир сомоҕо буолан олорорбут биһиэхэ олус суолталаах. Россия киэҥ киэлитигэр олорор бары норуоттар эйэ-дэмнээхтик, доҕордуу бииргэ олорууларын бигэргэтэр түмсүү эрэ нөҥүө биһиги бары ыарахаттары туоруохпут.